tuau dan tuau pakai kori tuau. Martam yang mahita, puji-pujian hasangapun Tuhan tentang disembah rohanami di bagasan tong arion disondo kami dipoguni alaman ni inanami Tuhan ima keluarga di segala ina mamuhay mana sida diulaon para datani ima nama jalo dok mengalayan Tuhan lihat ni segala lahok ima tulau-ulan sida marbun di bagasan senarion ison rohami mangido boto hami di mata nami di mata nama guru na puji sompahami asa tiroi ma wilono Tuhan lehom ma cuaca na bagat dona tiur asona terganggu nasida bangulono kalau nasida di pada datoni mulai sana mamuka pertengahan saya tu selesai Tuhan dohot tina ulak pe kedua pihak keluarga ni mata si marbun hima tu si bolga Tuhan asa tiur lakan nasida na ulak no alani asa kami Tuhan jumolo jama asa dosa naik para udang doa kami Tuhan asa ngapon puji-pujian isombaro nami Tuhan di bagasan pengarion hot mayro di saleleng na haleluya amin. Belum maju dah mang sebokin anepe ujuhan saya muate bos maroha boleh ate mak Boleh teh. soni mah dihita suhu boleh alanani memukau lah mahita abang pandai nami Gabi. nang memukau lah mahami dihalalas ni rohanami nama jalo pasu-pasu perdonga saripnya anak kami do parumen nami alani abang ada dua maju tu di batang ama anak do toni terbidia kami makum ni nauras yang umpat nami dia oleh hamuluna sapa idon nami asa haronas rohanami raja nami alulunda mamatusi tuan natoro amat raja do enata soriban gabe memang pada nami nunga dia leho pengiduan nami asa rugok las ni rohanami pada lo nama musa itu panggonggongi Maruliate ma pada nami nunga gok pelas ni rohanami asa marmula do gabe marmula horas bada ma godang mula-mulana ngamar mula horas asal lihat di habi panggabean ng perhorasan di boparan ng marata baglang magodang lihat-lihat ala ditagban igok las ni rohanam ala barus
Macalo pasu-pasu perdunga sari piau mana nami do bu permen nami. Neng pasah meme mahami di bagas setikyon. Alai dihita peparan ini marata buru bere napatu ijolo mah. Ada nami. Gabi. Baik mah sapur mar meme mah guys. Bolo tung rope hami pasoba no pasoba pulsa daw sa majuju tak sudah purung ya coba bolo tung pesono na butak pot hami kasi gudang makinasuna ke promosi nami mama jamu promosi nami nabagaki bawa laurongan marsoba tu raja di bulan nami
bilas di rohanami dinasada kami beparat memarata borubere ibebere marsya minamina songo lapanigaw marsi tukol-tukolo songo suhan di robean marsi tupat-tupat karena saulau alamilas rohanami emang kemarin penting dari sini stokin wah di hamuna hulu-hulu nabi jadi songo lima di hamuna ka bodo amang songo no nak kamu bodo ade Gabi dan nama dona subuhi ale teparot diki sa kodang mate gagal musim nami Gabi. ala neng manutom ni nanyon ka pariwak ko abi nama paribak jadi asal baik kauma ede na partusi senyumku ku tergila-gila salahkah aku orang bila ku jatuh cinta pandang pertama saat berjumpa di danau Toba walau ragu melangkah ku beranikan saja ku coba tanya nama tinggalmu di mana kau balas dengan tawa senyum dan canda namamu Mona Mari Lestari Mona Jakarta aku sangka datangmu bertemu denganmu di sini ku harap aku sangat penting kita belahan hati jangan pergi tetaplah di sini denganku datang ke lagu ini ku harap aku sangat penting cinta kita yang berseri dengarkanlah lagu ini jangan pergi tetap di sini Sabian kami dapat sabian nami sopan nami akan dapat sopan nami pedamang mamusi nah partusi alai su
mauliate ma dituhata mauliate ma dihita salhuna. Jadi mauliate ma dituhata mauliate ma dihita salhuna. Tahi manata marana marburu ma asano tujulan nero asa tabalas nerohata asa dorong nami masong niro nina dua si didi mana siapa ngolang-ngolang dan pengarahna songoni beda boy terpatupahami dong atuh muna baru bere narong di tajuk ledang tuh muna sugulun saya tuh hatta mamang gohe pasu-pasuna siap kami muna sultan pinopernukuta buruda bulan marga sagala mardum oleh itu hamu salhuna lumo manang moh dia kaburu nami bere doh bebere nami Allah beri kami do sirtani rohamuna ina mamestahon nama rasirohi dan nama jalu pasu-pasu perbagason anak kota doh parumeta para tohon di bagasan tikion lunga di pasahatamu sawana kamebe so sibala serohan yaka parumeta do anak kota anggiat masong do dua bot lamen dan maragatan di rubian horas mah bina manjaro sai di pas-pas dua mbali hamu akka do ngatu nami hahanggi nami do akka naburu nami doh beri bebere nami sikat ni na bangalian so ini mahata sekali udah sudon satu protokol nami tinawin na buwan binatu pamuhatan bagdamang si Tio las padomu matu hasha so ini mah di partikian tuh hamuna. Orang baru. Gabe. Berarti orang-orang muna kami selalu na horong ni hula-hula. Nunga maratapat be kami selalu na dia do muna. Gabe tuh lah. Mau lihat ema, song ini di kita selalu na horong ni hula-hula. Mardus ni roh kita. Di harorota. Songoni mah dihamu amang baru nami. Gabe tuh lah, gabe. Obar di jauh-jauh muna. Kami selalu na horong ni hula-hula muna nunga maratapat be selalu na di zon. Asa tio matok tahu ba tatapos siya tarabunga. Agia di haroron nami selalu na horong ni hula-hula muna. Saya martabat ba mapasu-pasu do las ni roha. Betul lah. Di haroron nami parpuin las ni roha. Ima. Di nama jalo pamasu-masuon perdo sa ribeon. Iba bere nami di bang satikion. Siya huriai marhite-hite na posona. Di zon adong do di bok kami harboy pir. Asa upasat kami mang borwa sa mga rade maham. Gabe tuh lah, gabe. Di hita horong ni hula-hula. Mangyat ge. Dia mau baru nami bersiap pemumatan. Dia mau bermusik nami. Gabe mah. Asa marmula do indana uli marmula do nadenggan. Asa anggiat di pasu-pasu dia bata ulau non. Di nama muka satu nama ujungi. Asa totong amat tadi bata nama masuk-masuk. Asa beda mang mojo mulai-mulai gabe. Jumpang song na na sto tua asa ni buat minna niu diga biga paso dina lo mga lihat kami pas hatun harboy pir na buat nami asa beda mang majo godang lihat
sapa di kita pasti kau na. Otik susah dia harbo firna huwag kami sa ito hata mamanggohi pasu-pasu na. Matutu Ada raja hata nami. mahita hula-hula do tulang naruhut pinasa. Sama lima abang baru. Gabe tulang. Song kata ni bodas pir na huwag kami. Kata ni si Lutua man daw. Otik na sudah ada siya taon. Budak na sudah ada si Gujion. Ito itong song ani be. Bodas pir na huwag kami. Doa mo pamoron na ang baru. Song kata ni si Lutua baru-baru horong. Pir mapokking global pastalongan. Otik so sa dia na huwag kami bodas pir. Abang baru nani. Saya Spirito di media undang baru. Gabe tulang gabe. Sama lima hata sa ni hata Spirito ni sa kami hula-hula musim borok. Wala deh. Tulang. Wala deh mah di kudurat tak imasi yo sadamay mas mata. Ima kasongon harbapir nila ni pinasaan ni kinanamion ang baru. Kung sa dia pinakin na pinasaan ni ina namion marmalay na mamong. Soalnya dari situ dua orang terima bokki berbagai persalongan. Diri mata timuna saya luju na mo persalongan. Ya satu orang iulah. Di ako galing namin dari sa tikyon. Di haroro namin marka simpolo. Gabe tulang gabe. Mo betul tong motor namin langsung muna. Basong nagdagay doon namin. Pilih na bokki law na persalongan. Labir do to timuna totong lang mo dapat sa mota. Matutu tulang. Hindi na dinokay gurang mo sa puna. O di sa sadia, por spir na boy dapat pahamin dari sa tikyon. Tuhat ka na magkipag paso na diyan pamsalo. Matutu. Sa Kamu. Tsunami. Gabe tulang. Ay tuksoni pe na boy tarwa kami song harbor pir las marohamu soni isi dua tua baru naik pir na bok kibel baru pasalwan pir na to dimuna ang baru naik dulu yang Matutu. dia muna pergalingan namin. Gabe tulang. Lunga huwag kami na timporasi beli kopi. Jangan mo pasahatan itu kamu. Gabe tulang. Molo pe tunso sa dia ulang manari date. Gabe Yang tulang. nama kulit, molo tumak kulit pe sedang dampe ma. Di nama kulit akan tulangmu asal tujuan nerong mo sa suka tombang nan lo bangke siya dia. Gabe tulang gabe. Bir main na harato piding, momo harato tubu. Bir mato di maringin, oras matok to di matogu. Matutu tulang. Asa birma kok di bahut-bahut na pasalongan. Birma to di muna sa luhut na pergalingan nami. Laos dusur-dusuma di hamatok aka pamanguan. Matutu. Songon nidok nina tua-tua. Pir harato pining mamos harato tabu. Pir matutu to dimadingi dihame ka paparamuna saluna. Horas to dimatobu. Dolo do haltero. Bago do namar halto. Dolo namar robean. Horas mahami naman jaro. Harbapir na pinasa muna. Saya marlibagat nama dia muna saluna ula-ula namin na mga liyan. Songoni makaraja nani. Alahu boto hami nungalo jahamu. Moloro pe hami mabona si tio-tio. Songon na manobano pahamuna. Rade mahamura janame atur hamu babari samuna. Asaro hami manobano pahamu.
Palias meraja nami melutung nama kolit, nama kolit tanya keraja nami dia kapasu-pasu ng pinasahan mo na marhite-hite itu hatta. Ala itu gini be keraja nami na betar patuh kami. Asar orang nami masong nidok nina dua-dua. Si titik men na siapa golang-golang bet pangarahok na. Tung songoni pedalan nami marsomba tuh hamuna salut na hula nami. Saya Tuhan tema namanggohi basu-basu na. Sah mabartikian tuh hamuna. Wata kasbe uang boleh tahu kami uri ni bambainam muna dinaroha mo madapat kami pasat mol tio do ringi situ suara asa binangan si hombing men nabino kan itara bunga tu sanggar mapori tulubang masa tua sinur ma pinaan muna gawin ni ulatar no binang ni dolma asa ni buat mitna otang malo gatungan di salean horas mahami na majalo lam tugadana mamu pasamotan sekali na mga leon Emang tuh raja nami. atas semua iman yan amang boru baik cuma jo hamu amang pengantin do inang pengantin jual mupar musik nami Gabi di bagasa tikjon neng borot na kami marang meme iba bere nami do bere nami akapa hopu na patu marpa hopu asa baik dalong majo dari buri-buri
sukacita. Dalam Yesus ada sukacita. Dalam Yesus ada sukacita. Sekarang dan selamanya. Dalam Yesus ada sukacita. Sinokal tama Polres Robean. Polres mahami parkal yang muna na majala meme do pasumuna. Saya Tuhan tamar lipagat na madihamuna mangalian. Hemma tutu. Soni maraja nami sa hata nami. Nami gawi mang. Asa tinawin na bol tiyo binay tu parong hatan. Asa bay damang mas tiyo los padong matu hatan.
pasaluna. Apalagi tigurnya riono nato kami tu boguni si bagan diktua muna. Marmula mayang boruna burju. Siarau takas na kota durhon. Ima boruna kami nang gabe para memuna anak muna nang gabe kami menjar pas pasar pagason. Gabe siang bagas joron itu hartai. Diom bason rakamang boruna burju rodo kami. Radot akka hula-hula ta saluna. Roman dapat kamuna. Ima nalapas hatun hutan jalur humbar tu ada puta si Giorgio itu. Gabe Ang guru di nasuhan nabi di son ada mo akasiluan na tulang muna. Ima parbuin na ni ulana kamang guru. Artok sadi abe amang guru sa pasar nani. Pandula mapandula ni perbatuan. Ang guhami at hula-hula yang biharuma mula. Ala dari kamadakas nunga akanong matua. Jadi songoni pe akang guru tupan ya kaboras kira ang guru na burju. Para pamilok kami tunggi matong lagi nulaan. Acim nasiraan. Tendita maramang guru si gonggoman. Deus ya kita namar seretaan. Betul memahami akang guru na burju. Mangihu amuse akang guru na burju. Huwa kami so tok dekis tio. Andoma anggo sahat mata kasang guru. Nah huwa tambil ang guru si amor tio. Pita namil tuwa mata namar tuwa debata asa tu jolonon. Yo dalam bulu sinakang guruku di ladang tio nang kita dah amang guru. Gabe. Akatu panai sa naulima sa adeng kanang guru sudah buti mahami. Rombongan hula-hula muna mainan bangan ima marbun naro. Doro nami di bagas tikyo. Asa takas hubas hatami harbui pirna uak kami. Asa mangarade mahmu. Gabe tulang. Dia mu parmusi nami. Dia mu nami mangarade amu. Dinalaw borhat mahami hula-hula ni abangan hula-hula lubag batu komparan ni punami si raja na pokos. Do takarobongan do sel hula-hula nami. Asa baik damang majo na upartu si asa upasatami harus wipir na buak kami. Dia ngomong nami na upar. Asa buak kami itu. Sati harbui seribu-ribu harbui si permatodi. Asa si matok rohani amat tadi bata. Saya sati madingi mai sati matu budiamu. Jala torok akafi pino parmuna. Bumi pataka bertua. Asa dohono mata ni si tua-tua asa firma foki baul-baul pasalongan. Firma todi muna jongo-jongo manang akabango. Tulang. Upas satai matu hula-hula nami. Asa tahu kamu hula-hula nami harbui pirna di bom muna. Bagasan pati kenon kami siap tulang naro sesiboga tulang tabar atas nama rombongan ni hula-hula salut dohot aka donga tubuh namin na adong di uta ledongon ba mga sa takino sama poros pirnok tapos satu ba ang buruta di bereta sanggit manyan pirpoki walgol paslongan terima dihita ton di kapangawat tujuan nero buti ma apa satai maulia si bulga saat kita jungleno kuboto kami nunak kining lo jamuna ala ni lo jamuna kerja nami lihat kamu dihame dikisah tokin asaro kami manok-manok pahamu jala pasa multio tu hamu nasaluhna asa harulas ruhamu nasa hula-hula nami do rombongan narosa si bulga
do nari huto songoni mah pangidon nami dia muna tulang nami marang nahula-hula nami dusun nami Gadi bang. asanang lao mahami manopa-nopa hula-hula nami naron sa sibol karo nari hutaon badamang mamusin ako partusin. Dio na pinasa kami das marohani razay asal horong kosong ni na tua si Fitit main na siya pa gulang-gulang ba't pangarahong na tusong ni padalan namin marsamba tuhan mo na sa ulang-ulang namin do rombongan na tuhan tama amang buhay pa siya Mbak Dudu mau lihat tema amang buru gabi tulang gabi nung atakas ubah sa uliong kami na uli na rin ganda pinasat mo na marite multiyo nung atakas tutuson po uwas nami ima di multiyo na tinahumunay dalam marbunga-bunga tangan nami marite ringis besuar na pinasak mo kami pihala soal nami marite tan itu dua asa tanah bisa balo na para sa lilang-liang horas mahami na majalo lang tuganda na madiamu akan na mga liang bagal tutulang nung ARP mempersimpel waktu kami neng rom neng marang meme buru do hilang nami gabi tulang asa atur kamu ada tulang Ujol lah musa itu hato kesepakatan taduk lau borot mahami di bangsa tikyon iman alau marang meme hela dohot buru nami asa bedamang majo ebdeni situ kamar guni boydo aman
hey oku raja sito kawanku oku tanah sangat takar balik-balik. di bawah setikio nak kalau hulam marpangidun anggiat mamita mama selamat tebata dua karena mengiut gabe keluarkan bahagia muate tahun na duluan di pengnai jalahan asa bitang narum miris mah obona sorong di dulu di Borbatua anak betong dia mau diris buru torong tongam muai sorong batua asa siditi mina sompa golang-golang pengarahuna tu songoni ve hela ada guru dia roronya kalau hulam di bawah setikio setuhata mama manggoki dia upos wasuna si orang-orang mangguru ya mengatung masalah serohangan Maria iya to dinami do omar bunga-bunga do tangan nami di pasu-pasu do di mememuna asa bakok do nomor hal to rasa nami negata di robean horas mahamin perkele ngomuna nama calo marli bagada madi raja nama alia batutu si orang-orang calo pasti tiu-tiu na raja nami dia ulio bina itu baru hatang dinang sikom ururan nami horong ni ula-ula baik damang mas tiu-tiu laus padu mutu asahan Kami pamurun nami mabati karena raja nami. Dewa raja hawa mesti anakmu Tuhan Yesus Kristus siapa kami. Hasanapon doho puji-pujian kamaleteo di pasani somaro nam Tuhan bagasa tikion. Ala hulala hamin o dengan masam lawan asmirham.
Nanidokoni kami halipasan dolas niroha. Kalau mobil Tuhan bisa kami memanjaro pasuk-pasuk pada masa ripion nyarakun di hujami. Siakomar hide-hide na kosom. Dan mengindo kami Tuhan. Asaban untuk rumah tangga nalingan. Rumah tangga na wiboy sintorong. Waka ay naman. Pembantu si Tuhan. Di ko basar sinuwa na mga suho. Di ko tuman na sili Tuhan si pangando sinuwa. Nahay ni parade na siya. Lau si pangano namin. Jumolo Tuhan si mukontahan mo na gok pasupasui. Jauh na Tuhan si pangano. Asa maroon pasupasum hubang kami. Asa magibong kaipasan. Gabiras ni roho mo Tuhan tingol namin. Muliatin mo na Tuhan. Sa muli ng keulaw maruntan na ng Tuhan. Ima mahina-hina para dato ni halapaka. Tuhan manginipagulupyo kami. Asa namani kalagani. Hiroyo Tuhan. Asa ingat perdaran suliw ng Tuhan di senaryon. Siya mamamuka pastuhan sa ato ng mga Diyong. Muliatin mo na Tuhan namin. Muliatin mo di Yesus. Busi ko pasampang mga kuwan mo Tuhan. Iba ka sa antikor manokong. Saan may erodi sa liling ng haleluya. Raja ini pembantu marosa sibulga. Raja nami roro hami di bagas atikyon. Naing menggararere Tuhan muna. Marhite-hite ya roku balkama itang kotang godang makwarna. Tungsongonok peraja nami lebuy tarpatupahami. Tangalan itu isman ang alani huli nami. Alay tungkol na pinabuhi na patupahami di bagas at tikyon. Kung sa unang padalan namin marsopa ko muna, doon na namin masongan nilong na dua-dua, si Didi may nasiupan, walang-walang berpangarahon na. Kung sa unang pasapan namin doon muna sa luma, ula-ula namin na rin sa sibol ka doon doon na, Tuhan naman naman ko ay pasu-pasuna. Iya, salam. Iya. Salam aja, batas-batas saja, biar cepat. Nah ini, kata hamba Raja namin. Jadi semuanya di hamuna saluk ngapa koronani para joga malu mobi di helana ini guru nani. Nah condong awan jalo pasu-pasu berbagasok kamu hela berurusan jema dengan negara saktor matua. Ndion guru nami tua di nama Tonda hela da sonon dong basok kami dekke si guru dekke si tio. Kita nami lo tamat tanah mertua di asa solo kamu sampai solo kamu napa hokton par rumah tangga ni. Jadi nani saya jadi mahamu guru dapat bikin ada hela ada guru dah. Sosone wali kamu sarung apa uruan nani akan awar-awaran udah di buru nih dia nak kenal di sana itu lah kami hula muna buat dek kesini dulu dek kesini tio asalnya nanti kita ditanami itu amat tanam waktu lewat asa tio mata mula potong mula dia behamu mengarak kalau jalan satu kamu mengalir ke mulu-mulu sih kalau beri pas-pasan Tuhan asa cepat saluk na sudah tei mardalan di bagasan damur masuk atau doa memang buru balita mapagabi tu unda harus dodoan arita marang guru gabe ala no mahita marsi perluan matu bagasan tiki sadarion diari nauli ari nadegano lamu berenani bagian nami ima dakin hobi na monjalo pas-pasar bagasan kamu setongani bagas joron itu hatta so bre rodohan itu lang narosis mo bado bukan tubuh namin adong tinggal di utang pasangatum dekresi dulu tuang sediaman bereh di rono mau dohon mau anak mau dohon burun di kamu jadi kamu buru dah ini ya buru dah buru tuh kan bos pakasan itu asal rohang bereh pada semua buru bereh bos naboi pada pulang muna semua mah bereh agak mah si dohon anak sudah buru dekupan apa satan itu gaya mah jalan jadi dori ho bereh asian dok buru sudah udah kami tolakmu emma mahiteon nama jalo pasu-pasu padang sarepeko siang tongan di bagas jorong rupa marai tung songrok pesi deke ulur deke sahat deke gawe deke pasu horas na tongan muna songrok tadi tujuh mulak konon setitik masih kumpah ulung nasi rumah tung songrok deke sahat deke gawe na boleh pasu tulangmu tung jolo saya itu tadi bataman lang dobi pasu-pasu na matu aja do matu tu masih marga ne marana naro itu gawe karta anak manja tusuh ada apa lagi tusuh mak tusuh dong bisa mau manja lo sudi pasah tusuh iya